La guerra di Nelta e la vecchia scorgida e suddentcariede Svallico un po' più in là e vuoi il mondo bello Se sul castello E la storia d'Azurina Disteda Ustin e Sustizio E ciotta vuoi la valeda e Mareccia E' un film che passa e fa un son di una musica che attraversa meglio Oh scorgida e mi poi